Audio Jungle. Kardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponita Singhason constituency lapen Phuloni constituency ke parlo arat atum chelang pet pensi amena akhia da chepadam pet kacheleng atowar kaselampon Pinpur mi sorkar ke dambom bangbomlu sitami towar jongsi kemesian kacheleng atowar avi pulotangte labangso arong kechoboche arat atum ki bepar behalapen keso kiun e kache wanji aphan isit hetan katora dokokpu Kangting atowar anatsi dokok tahai lasi Phuloni constituency ke parlo bonghom thari pen Singhason constituency ke parlo joysing rongpi arong lapu putowar kachelengji aphan towar kavi pensi lapu an arni penta chelengnang bomlu Lasi lapuson akisong pen chechak un esi non abangke sorkar aphan chonghong hesi edon along tangka suri phopho chirungsi amena akhiadat pensi JCB hangsi towar abang cheselam bomlu Lasi labang so atowar ke langhen constituency ki parlo Phuloni constituency lapen Singhason constituency atum sitami nangchileng dun bompusi labang so arat atum ningjepon lasi na hok penon Phuloni constituency em Singhason constituency em lapen langhen constituency em atum nangcherap dun bek thapusi hulada kedo arat atum choningri pedopon Phuloni pen oro ningti gathar Karbi Anglong news Nilidak karja pon ke Singhason konstituensi lapen Phuloni konstituensi pangrum pet la so dim a hoilong si nilipini karja pon lo labang so karja pon nang koke alang litum e don long suri phopho chirung pon si alang litum la so puthak towar che silam pon lo la si alang litum phan isi sarkar pen thang nat akerap stame dak long pon pelang towar nat ke la si dak bonghom thar Hari pen ho joysing tok biarong ana alang joysing rong biarong ana alang litum la so puthak alang litum la so atowar ke pacheleng phan alang litum suri phopho donong chirung pon sa amethang jongjung atum si che silam pon bomlo la si dak umor sing tiso stame la so dim long kenai chelang kenang sot la pen Phuloni constituency em kambora killing stame na chelang dun kenang sot pusi alang litum pen stame kichuning ri padopon la se alang litum dak pija e pen se gesul stame che wanang lo hospital stame se ke chelang asai hem stame ketibo het kawe pen la pen kedam kewang daga kaheno lapuson ajoy ne pen penang on kan pen alang litum cepaning ding pen sinon bang ke upaya we pu ajoy ne pen alang litum suri pho chirung si don long pen la so towar bang ke alang litum jongjung pen si che lampon bom non stame hopus stame alang litum jongjung mase GCP che hang pen se alang litum la so puthak la so towar bang ke alang litum jongjung pen si che lampon lo lan si nelam thik kangton kardom press media court itu man kadom pajero Nilin ben kanengi ji alam ke lahlo je bohom thari du joysing rong pi la suwa tuwar bang je niletum kisu ku e aduk kawe delivery ke supunoi malaria ke supunoi diarrhea ke supunoi tamene tum billing lan pen chiwanang kokok dik charchong Kebangji Lok Sabha kilik along BPF asong atumpen mena jongjong pen si bang phukang wai chepate dunji pusi hagrama mohilari pen ningjepon Nangkeleji Lok Sabha kilik nangkeleji along pen ki Bodoland People Front mate thi hek pen BPF asong pen ki mena jongjong abang phukang wai ponje abang phua phansi pachepate dun popusi BPF mephu hagrama mohilari pen lamthe pangdakpon Athenon nangkeleji surihini rain korapli aningkan kilik ke padoponji along ke ilitum BPF asong party si haipon polapen ilitum Guwahati Dispur along sitami sayamodo anakam sitami ilitum si claim dampon popusi hagrama mohilari pen maike padopon ahut ningjepon News Desk Report, Karbi Anglong News. Lakhain Koratrok, Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara ahithialong EPHLC Women Wings Executive amai ke padupon. Lason si thang ni phain kora ke thom arni Lakhain Koratrok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara ahithialong EPHLC Dwarbagori Women Wings pen meeting pedupon. Bang Somai long Women Wings President Hunali Terang Pipensi Mai Chari Ponlo Lapen Mai ke pha alam the Dwarbagori Women Wings a secretary pen Chai Ponlo
labangso a meeting jasemet non ke wangji thang ne phain kora troxiar ni bukajan ele women wings kiseng along ki dunji aphansi katisik ji aphan chingwai pon lapen ke dwarbagori along APHL simas joining ke pado ponji lapen ke women wings atom pen 6 schedule awareness aphansi kachingwai pon laso along dwarbagori constituency president mondor singh ingti lapen secretary probin rongpi chetongdon lapen bang swamai long mesen chingwai pon lapen dwarbagori APHL siasong jakong ke pang tang japhan non bor ipon bomlo lapen APHL siasong akemang ke hemprek longvek nangji lapen rat akemang ke hemprek henlo lasirat do anta isivet donang pusi dwarbagori APHL simei phu mondor singh ingtipen ningjepon Chandra Singh Timung ahem bari the arnama phan ke thoki jerpon thang ni phain kora ke thom arni diphu rong karbi Chandra Singh Timung ahem sining richo bari the arnam mati chujun karklipon lason si arkli bombang bompen pining an abang ke Chandra Singh Timung abo phong ke pajutlo bari the achor chor krehini ang bongpen nilitum ke tar singa choratum abang lo pusi tirikam Chandra Singh Timung ahin pen nang than pachini don lapen hor hak pido okkeng ok phangsi piponlo womut wokat long hong angthin amut along sitami choklem chodam lapen birti birton mesenji pusi than pachini pon halapu kuntiri anat mati soarlo atum sitami soarlo so atum keklem nangji arong hor ke be pendang lok ason amung do an sitami nang pachini don longit pen joy sing senar Karbi Anglong news Pini sini richo. মানে পিনিলা নীলিপো হেমলো হে নীলিপো নীলি পায় তোমা হেমলো বাড়ি থে কাটলি লো জুজুন পুলো ইলি তুম কাটবি কে আর বাড়ি থে কাটলি পুলো লাসি নাদা ইলি সোয়ারলো তুমকে বাড়ি থে কাটিয়া হুটকে কুন্টিরি সি দোদো পো লাসি নীলি কুন্টিরি আলাম সি নানি তুম খানা খানিক পো কুন্টিরি আলংকে সাবি মারা তুম হরহাক নাংলে এটলো পুলোতে কুন্টিরি আলং সি ইনি পো lapen laso kuntiri arlo horai horhi pani po lapen laso horhi be po anke laso horhi ke be pen laso horlang pensi mane la pini ke banga bari te karti rat afan sopta mane anama men nc jun mane ki jun ji phan ron po pipo lapen sarpi mara tumta kuntiri arlo hanmoi tunpo laso hanmoi pen laso hor kibi hor lang pen zunpo lapen la hor hakevan atum anta nihu hor haklo sara hor haklo philia hor haklo injirar lo hor haklo alang litum bangpo hadaksi alang tu phan ke pasang phansi kuntiri dopo lapen sapi maratum ke hadaksi kichu kijun aron claim Ingdeng pho National Master Game along ke pathua tumpen Karbi Anglong aphan nongmi ke wana tumpen pherang ke mai kangnipon thang ni phain kora hiniar ni hanjang lang so along Ingdeng pho National Master Game along ke pathua tum Karbi Anglong aphan nongmi ke wana tumpen pherang ke mai kangnipon lason si ni phain kora hiniar ni analo por phai hinia por hanjang lang so along pherang ke mai kangni sonsi kedam thang ni phai kri si pen kri plian Uttar Pradesh Varanasi along ke pado 5 national master along Karbi Anglong pen pinangana tum chipate dun pen gold silver brown medals hai hui chipalong dun si Karbi Anglong aphan nongmi 1 pilo sonsi rumila terang pi pen age category 50 along pen ke kat meter 10,000, 5,000 lapen 1,500 meter along kitching sianongi mate gold medal pen certificate long ponlo tahin rong pharpi age category 30 plus pen kikat 10,000 1,500 meter second silver medal lapen 5,000 meter brown medal pen certificate chipalong donlo hemaring ti age category 50 plus pen kikat 10,000 meter kitching sianongi gold medal lapen certificate 5,000 1,500 meter silver medal lapen certificate chipalongdon modern rompi age category 35 plus along kikat group pen kiching sianoi chipalongdon bangso ke pathu along ke ACCEM Dr. Tuliram Ronghang EM Suryo Rongphar MSc kadom terang pi pen danglok lang tuktimung SK Dilip Lekthe lapen pokhila NTP atum pen rabdun sialang litum kidam kewang lapen akinang jiason rabdun si mesen pen pathudun longlo son thak si non kewang jiaruni phai krihini pen inquianian international an ke pathudam ji mate second Asia Pacific Master Game janbok
South Korea long kedam jiaphan chisik pontho bonta ison soni kasik saka pothak pherang ke mai long pen puthot chuning ri pontho athima bangsu ke pathu dun long jiaphan inut pen suri thongkep men ka chathabanam nangji lopen ke pathui se ke chokido pen inut pen laknien bak nangji busi chithan pon lasi bangsu along Karbi Anglong Autonomous Council ke thikiding atum lopen songja atum nang cherab dun thuji apansi hanjang lang so along ke padopon pherang ke mai pen chuning report bokajan pen sarkurube Karbi Anglong News club long mane pherang ki phan ki hang nangkok ajoy ni ki phalo nili tum sabo kasik sak dot chat la ki damtang nili tum February date 11 to 14 itum la UP Varanasi long si ka khela dam lo national master game la sidak national master game long sami nili tum hola dak chipa on don lo ka chipa on don abang phu bang phi ke do nili ta total ko andong done alang tum stambi hola dak participate bang dopik la pen ke talent stambi sabta do o la pen no nili tum bang ka sik sagidak bang gela sonno jonon la international ke dam jia ba la February date 25 bang ke pinilo nili tum registration last date lo lapan ke poisa stami kasik sak lason sido nili tum kidunji pan ke ninghang o lo Charlie lo practice sitame registration pan nili tum 30,000 nai inut pen lapan ke kidam ke bang affair le lale belek lang ako da hotel room bhara kicho kijon lata ko belek thulang lasi la ini national game long bang ke kithe kiding tum stami nang cherab dun renti lo kadu ko bi sitame alangli la sorjo sir em sitame alangli ta sabes sitame nang pidon lo lapen ke doctor momin sitame nang pidon lo lapen ke tuliram sir sitame nang pidon lo la si jero penan tami tum ka cherab ka chito do la pusila national ka khela long an mang la pusi chipa success dun lo bon sitame non nili tum ka sik sak bangkela lo international bang asabo khorcha bang nang chet la sila support bang si kithe kiding kadu ko betum hanan stami kirap kachuning riji nili tum la pini fresh club long la pherangki tuman stami chuning rinang kok la nili hian pen bangke 10 kilometer long second position undun lo lapen ke 5 kilometer long third lo lapen ke 1500 meter long lata second no spondon ke thomanong e bang nili bang pot pen ke lapu rumila nilimen ke sangpi tahin rong parpi rumila tirangpi khela long 10,000 long gold medal sipalong lo apen 5,000 long ka gold medal sipalong lo 1500 long kan dige gold medal sipalong non nale tum kanan de sik long kan des ka ka tudam yala nili kaita ada bangsa nili ekdom ada prang nili salibaji tulpo nili ko ani bol ipik pilu anu se hodaka no mi pawani phan nili anu se bol ipik ada kelong je pan nali hoda kelong je phan asi kaddu kabi eki ding mantala si kirap na duna sonte esi dini aklong pension nili nali tum bang thovet ma kelong do mate ko man malong na lenda ke Karbi Anglong ke do agam si abhak ke running adolo asona khela do tani le anbang chini du gold medal kelong na le no bet ma ni no anke isi ini asana ni bang anta gold medal si palong ni